Shiga hpe hkam madan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya teng kaw na 2023 ning January shata 31 ya manap lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kaw n-tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni ndai laman laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai shiga. Kuthkai ginra kaw sanat lang ai uhpung langai ni kawn, mung shawa dum nta ni hkan gumhpraw hte manu dan ja arung arai ni damya shang mya ai manghkang jahkring hkring byin nga ai shiga. Hpakan ginra, Nammo makau kaw lungseng nhkun gyi ru ai majaw, masha marai mali asak hti sum mat ai shiga ni hpe na lu na re. Hpakan ginra kaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn lai wa lai sa mung masha ni hte gun rai htaw shalai ai mawdaw sangke ni hpe azin ayang sawk jep ai lam, laja lana galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan lam Namtin mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 12 dap ni mung, January shata 29 ya shani kaw na, Hpakan Lungwa Yuwa mawdaw sangke ni hpe laja lana sawk jep hpang nga ai hpe ginra masha ni tsun shana wa ai. Dai shani hta sha Hpakan, Myuma hte Emya Daya manap gat shara ni hkan, Myen hpyen gumshem dap n-gun hkun grup yin hpung ni kawn lai wa lai sa mung masha ni hpe sawk jep ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan lam Namya Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpung ni a shagit hta mung lai wa sai 2, 3 ya kaw na, hkrunlam hkawm masha ni, n-gu sau hte kaga gun rai htaw mawdaw ni hpe laja lana sawk jep ai lam shani shagu galaw nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hpa majaw ya na zawn hkrunlam hkawm masha ni hte gun rai htaw mawdaw sangke ni hpe sawk jep ai lam tup hkrak n chye lu ai rai tim, myu mare kata du hkra lai wa lai sa mung masha ni hpe nsen nhten nna sawk jep ai majaw, mara kata mung masha ni hpe jahte tam wa na ginra masha ni gaw grai matsang nga ma ai re. Kuthkai ginra kaw ndai January shata laman hta sanat lang ai uhpung langai mi kawn, mare kata na dum nta hkan shang nna gumhpraw hte ja rai shang kashun la ai manghkang ni jahkring hkring byin nga ai re lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai uhpung ni gaw mawdaw lahkawng hte sa wa nna nkau gaw nta shinggan kaw sin nga nna, nkau mi gaw nta kata de shang rai, gumhpraw ja hte kaga manu dan ai arung arai ni kashun la mat wa ya ai re lam, nta langai hpang langai kaw dingyang ngu na byin nga ai majaw, seng ang ai balik dap de sa tsun ai rai tim, lit la rim ahkyak la ya ai lam n galaw ai re nga nna ginra masha langai tsun ai. Lai wa sai 2022 ning December shata hta mung ramma uhpung langai mi kaw na, lai wa lai sa mung masha ni kaw na, gumhpraw sumbu, hpung hte ja rai kashun la ai lam, jahkring hkring byin nga ai re. Ndai zawn byin ai lam gaw, Hpaida ginsup dabang kaw law malawng ramma ni grau sa ginsup ai rai nna, bungli gaw n galaw wam wam dam dam rai, hten za nga ai ramma ni grai law wa ai majaw mung re nga nna tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw na, Myen mung shara shagu hta, mung masa hpyen masa lam, galaw lu galaw sha lam ni yawng chyat wa ai hpang kaw na, Kuhkai ginra kaw mung kani namhpam hpe dut sha ai masha hte, lu sha ai masha ni wang lu wang lang rai galaw nga ai hpe, kadai mung rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, grau grau sawng wa nna lagu lagut kashun kashe hte, mya lu mya sha re ai manghkang ni jahkring hkring byin wa ai re lam shi sa amun tang madun da ai. Hpakan ginra Nammaw mare makau na Lungseng Kumani dingsa kaw January 30 ya jahpawt, hkying 9 aten daram hta nhkun gyi ru wa ai majaw, Lungseng htu masha marai mali asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Asak si sum mat ai Lungseng htu masha ni gaw, dai jahpawt hta sha Lungseng Kumani nhkun dingsa kaw Lungseng htu nga ai ten, n myit mada ai ga gyi ru wa ai majaw, marai mali hte kalang ta asak si sum mat ai re lam chye lu ai. Lungseng nhkun gyi ru wa nna masha kabut hkrum mat ai majaw, ginra hkye mawai hpung ni, karum ningtum hpung ni hte ginra masha ni kawn bai sa tam ai hpang, shani hkying 11 manit 20 aten moi mang hpe tam la lu sai lam ginra masha ni tsun ai. Asak si sum mat ai ni gaw Rakhai amyu sha ni rai nna, yawng hpe tup hkrak n lu sagawn shi ai rai tim, marai masum gaw Seng Awng mare kaw nga let, Lungseng htu ai magam bungli hpe galaw nga ai ni re lam sagawn chye lu ai. Hpakan ginra hta shani shagu lungseng nhkun gyi kabut nna, lungseng htu shap ai ni, lungseng tam masha, ye mase ni, asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni jahkring hkring byin nga ai re lam, matut chye lu ai. Ya aten kaw nna mungkan shiga ni hpe ngai Sharaw Naw Naw Hkum kaw nna tang madun sa wa na re. American mungdan Tennessee ginwang Memphis myu kaw Nicole ngu ai asak 29 re ai la langai hpe palik marai manga gaw adup kayat ai majaw, masum ya na ai hpang asak si sum ai majaw, mung masha ni gaw ndai n tara ai mabyin a ntsa n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam ni galaw nhtawm, dai palik dap hpe dawm kau sai lam, Reuters shiga hta tang madun ja ai. Palik hpung ni gaw Nicole hpe January shata 7 ya shani lam kaw hkap jahkring nhtawm, mawdaw kata kaw nna karawt shaw adup kayat nna, Nicole gaw ningma sawng ai majaw masum ya na ai hpang, tsi rung gaw asak si sum mat ai re hpe chye lu ai. Spokane ngu ai palik hpung hta masha n-gun 50 daram shang lawm nna, lai wa sai 2021 October kaw nna hpaw hpang wa ai re hte, dai palik hpung ni gaw shawng de mung n tara ai hku galaw sha ai re hte, mung masha ni kaw nna ja gumhpraw ni hpe n tara ai lai ladat hte zing ai lam ni galaw lai wa sai hpung langai re hpe mung matut chye lu ai. Mung masha langai hpe mara kata asak si sum ai madang du hkra adup kayat zingri ai lam hte seng nna, shawa n-gun madun ai lam ni mung nga ai re. Nicole hte seng nna palik hpung ni tsun da ai hta, mawdaw gau hkang tara tawt lai ai sha n-ga, nam hpam lu sha ai majaw sharin shaga ai lam tsun da ai re rai tim, Nicole jawn wa ai mawdaw hta nam hpam jep mu ai lam n nga ai re. Ndai zawn mung masha ni hpe mara kata rim zingri sat ai lam, n tara ai magam bungli hpe n ra sharawng ai lam, mung shawa ni ninghkap n-gun madun ai hpang, dai palik dap hpe dawm kau sai lam shiga hta tang madun ja ai. COVID-19 ana zunli a majaw Miwa mungdan de bu hkawm ai maigan manam ni hpe gawn hkang da ai re hte, Japan mungdan de na bu hkawm masha ni hpe Miwa mungdan shang hkawm sa ahkang visa bai hpaw ya sai lam, AFP shiga hta tang madun ja ai. Japan mungdan masha ni hpe Miwa mungdan de shang ahkang pat da ai bat masum daram na ai hpang, ya na zawn bai hpaw ya wa ai re lam, visa bai hpaw sai lam hpe Miwa mungdan maigan sumtsan salang rung website ndau da ai re. Japan gaw lai wa sai shaning December laman hta Miwa mungdan kata COVID kap bra shadang grai sawng wa ai majaw, Miwa mungdan na bu hkawm masha ni hpe ana zunli makawp maga lam hte seng nna, jep joi ai lam ni galaw na matu tara masat jahkrat ai lam ni nga lai wa sai re hte, gade n na ai hpang Miwa gaw Japan mungdan masha ni hpe Miwa mungdan de hkawm sa na visa jahkring kau ya re hpe chye lu ai. Miwa mungdan kata COVID ana zunli kap bra shadang grai sawng wa ai majaw, ana zunli gawn hkang lockdown tara ni masat jahkrat ai aten na wa ai a ntsa, mung masha hte asuya lapran n hkrum n ra, n-gun madun manghkang ni byin wa ai a majaw, ana zunli gawn hkang tara nkau dawm kau ai re. Miwa mungdan kata kap bra nga ai COVID-19 ana zunli masa hte seng nna, Miwa asuya kawn dan dan leng leng tsun shapraw ai lam n nga ai majaw, Japan mungdan gaw Miwa mungdan de na bu hkawm masha ni hpe ana zunli jep joi na matu tara masat wa ai re lam mung tsun da ai. Japan mungdan gaw COVID ana makawp maga tsi htu ngut sai lam sakse madun lu ai bu hkawm masha ni hpe hkap la hpang nga sai hte, ana zunli kumla mu lu ai masha hta lai nna hkam kaja lam nga ai ni gaw COVID jep joi lam n galaw ra ai ngu tsun ndau da ai lam ni galaw ai hpang, Miwa bu hkawm masha ni hpe COVID ana jep joi ai lam ni galaw ra na tara nnan masat lai wa sai re hpe mung matut chye lu ai. Miwa mungdan kata hta mung COVID lockdown tara nkau dawm kau ai hpang, mung masha ni wang lu wang lang hkawm sa ahkang ni jaw ai kawn, mungdan kata ana kap bra shadang hte asak si sum ai shadang tsaw jat wa ai re hpe shiga hta tang madun ja ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Shiga hpe hkam madan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning January shata 30 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni ndai laman laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai shiga. Kuhkai ginra kaw sanat lang ai uhpung langai ni kawn, mung shawa dum nta ni hkan gumhpraw hte manu dan ja arung arai ni damya shang mya ai manghkang jahkring hkring byin nga ai shiga. Hpakan ginra, Nammo makau kaw lungseng nhkun gyi ru ai majaw, masha marai mali asak hti sum mat ai shiga ni hpe na lu na re. Hpakan ginra kaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn laiwa laisa mung masha ni hte gun rai htaw shalai ai mawdaw sangke ni hpe azin ayang sawk jep ai lam, laja lana galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan lam Namtin mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 12 dap ni mung, January shata 29 ya shani kaw na, Hpakan Lungwa Yuwa mawdaw sangke ni hpe laja lana sawk jep hpang nga ai hpe ginra masha ni tsun shana wa ai. Dai shani hta sha Hpakan, Myuma hte Emya Taya manap gat shara ni hkan, Myen hpyen gumshem dap n-gun hkun grup yin hpung ni kawn laiwa laisa mung masha ni hpe sawk jep ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpakan lam Namya Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpung ni a shagit hta mung laiwa sai 2-3 ya kaw na, hkrunlam hkawm masha ni, n-gu sau hte kaga gun rai htaw mawdaw ni hpe laja lana sawk jep ai lam shani shagu galaw nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hpa majaw ya na zawn hkrunlam hkawm masha ni hte gun rai htaw mawdaw sangke ni hpe sawk jep ai lam tup hkrak n chye lu ai rai tim, myu mare kata du hkra laiwa laisa mung masha ni hpe n sen n hten nna sawk jep ai majaw, mara kata mung masha ni hpe jahte tam wa na ginra masha ni gaw grai myit tsang nga ma ai re. Kuhkai ginra kaw ndai January shata laman hta sanat lang ai uhpung langai mi kawn, mare kata na dum nta hkan shang nna gumhpraw hte ja rai shang kashun la ai manghkang ni jahkring hkring byin nga ai re lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai uhpung ni gaw mawdaw lahkawng hte sa wa nna, nkau gaw nta shinggan kaw sin nga nna, nkau mi gaw nta kata de shang rai, gumhpraw ja hte kaga manu dan ai arung arai ni kashun la mat wa ya ai re lam, nta langai hpang langai kaw dingyang ngu na byin nga ai majaw, seng ang ai balik dap de sa tsun ai rai tim, lit la rim ahkyak la ya ai lam n galaw ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai. Laiwa sai 2022 ning December shata hta mung ramma uhpung langai mi kaw na, laiwa laisa mung masha ni kaw na, gumhpraw sumbu, phone hte ja rai kashun la ai lam, jahkring hkring byin nga ai re. Ndai zawn byin ai lam gaw, Hpaida ginsup dabang kaw law malawng ramma ni grau sa ginsup ai rai nna, bungli gaw n galaw wam wam dam dam rai, hten za nga ai ramma ni grai law wa ai majaw mung re nga nna tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw na, Myen mung shara shagu hta, mung masa hpyen masa lam, galaw lu galaw sha lam ni yawng chyat wa ai hpang kaw na, Kuhkai ginra kaw mung kani namhpam hpe dut sha ai masha hte, lu sha ai masha ni wang lu wang lang rai galaw nga ai hpe, kadai mung rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, grau grau sawng wa nna lagu lagut kashun kashe hte, mya lu mya sha re ai manghkang ni jahkring hkring byin wa ai re lam shi sa amun tang madun da ai. Hpakan ginra Nammaw mare makau na Lungseng kumni dingsa kaw January 30 ya jahpawt, hkying 9 aten daram hta nhkun gyi ru wa ai majaw, Lungseng htu masha marai mali asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Asak si sum mat ai Lungseng htu masha ni gaw, dai jahpawt hta sha Lungseng kumni nhkun dingsa kaw, Lungseng htu nga ai ten, n myit mada ai ga gyi ru wa ai majaw, marai mali hte kalang ta asak si sum mat ai re lam chye lu ai. Lungseng nhkun gyi ru wa nna masha kabut hkrum mat ai majaw, ginra hkye mawai hpung ni, karum ningtum hpung ni hte ginra masha ni kawn bai sa tam ai hpang, shani hkying 11 manit 20 aten moi mang hpe tam la lu sai lam ginra masha ni tsun ai. Asak si sum mat ai ni gaw Rakhai amyu sha ni rai nna, yawng hpe tup hkrak n lu sagawn shi ai rai tim, marai masum gaw Seng Awng mare kaw nga let, Lungseng htu ai magam bungli hpe galaw nga ai ni re lam sagawn chye lu ai. Hpakan ginra hta 29 lungseng nhkun gyi kabut nna, lungseng htu shap ai ni, lungseng tam masha, ye mase ni, asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni jahkring hkring byin nga ai re lam, matut chye lu ai.